Hello nshuti bagenzi mubandanya mudukurikirana kuri Amisho TV, twizere ko mumeze neza aho muri hose. Nuko bimeze, nijwi rya Arosi presenter kuri micro, hama kuri uno mwanya kandi nashimye kuja inyuma ya kamera, hama murazi yuko kandi iyo ngiye inyuma ya kamera mba ndabazaniye inkuru bimeze neza, inkuru boza gusanga ari ini ya mbere mu gukorwa neza, bitandukanye n'izindi nkuru mubona canke munumviriza ku yandi media yandi akorera muri kino gihugu cy'u Burundi canke ku butaka bw'u Burundi. Icambere kugira ngo twinjire neza na neza kw'idonido ry'ikiganiro twaguteguriye kuri uno munsi, nuko no gusaba wewe utari bwakore subscribe urikore kugira ngo uje mu rutonde rw'abambere baza bararonka ibikorwa vyacu, utibagiye gukora like ndetse na comment ku vyo uzoba wabonye, na share ku nshuti n'abagenzi kugira ngo nabo nyene bashikirwe. Nuko bimeze rero, umaze gukora nk'ivyo ucironka n'uburenganzira neza bwo kubandanya udukurikirana neza atakibazo na kimwe, bimeze neza binakuryohera. Kuri uko nyene nuko rero kuri no mwanya Rosi presenter nashimye kugira iki, nashimye kwiyumvira ku baririmvyi b'abarundi, game ya Buja Flavor music industry y'u Burundi. Nagarutse ku baririmvyi 10, abaririmvyi 10 harimo abaririmvyi bakiririmba muri kano kanya, bose muri rusange barasharirimba, ariko muri abo baririmvyi nyene uraza gusanga harimo abaririmvyi kuva bagitangura umuziki binjira muri no game y'umuziki w'u Burundi ata musi warimwe barigera bafatisha canke ngo bahitinge, ariko hakaba harimwo nabigeze guhitinga muri kano kanya, ariko ivyo bagira byose byitwa ko ari amaswata, batera amaswata batigira bahitinga muri kino gihe, ariko barigeze guhitinga. Ariko muri kano kanya indirimbo yose basohoye uyiheruka uyumvise umunsi umwe ejo, ariko indwi imwe irangiye indirimbo ikabizimye. Urumva ko ari ibice binakugiriye, hariho abatigeze bahitinga n'ubu bakiririmba, hakaba hariho n'abigeze guhitinga ariko n'ubu bakiririmba. Ndahera kubigeze ku baririmvyi baririmbye kera, ariko gushika kuri kano kanya batarigera bafatisha canke ngo bahitinge kujya tuvyita. Indirimbo zabo ziheruka zivugwa uno munsi ejo, ariko indwi imwe igeze ukaza gusanga ya ndirimbo ntikivuzwa canke ngo ntikivugwa mu bantu. Wanashaka no mu mashow yabo babonekamwo, ugasanga baboneka muri ya mashow nyene asanzwe mvuze ko ari show zisanzwe, uza gusanga ari za show kwinjira ari igihumbi bibiri, abaye menshi cyane usanga ari bibiri nyene, ukaza gusanga gufatisha muri game n'amasota gusa. Duhere kuri no muririmbyi yitwa rero ni bahoze bamwita bien Fizzo. Amaze kumva amakomantere menshi ku bantu ngo yiyise bien Fizzo kubera ngo avumire ku izina rya Big Fizzo, arava arahindura yita bien Frima. Izina rigira kabiri muri kano kanya yitwa Frima Boy. Numuririmbyi ubona ko ari umwanditsi w'indirimbo yitwa Ikirato, yakoranye n'uwitwa Estanish, akaba yararirimbye indirimbo yitwa Ana ari kumwe na Black G. Iyo ni collabo, urumva ko ari collabo zikurikirana, ariko izo zose zarateye squatter. Hakaba hariho n'iyitwa Mon Bebe, ari nayo aheruka gusohora rero muri kino gihe, na nyine muri kano kanya n'uwo kubaza yiri nta n'uwuza hiri utayisanze kuri YouTube n'ahandi yumva. Warindira kwinsamiriza n'imwe hano mu gihugu, ugasanga ushobora no kumara ukwezi utayumvise cyangwa kwamara n'indwi zinga utayumvise, canke kuja mu isi tukabaza ati indirimbo yitwa Mon Bebe ya Frima Boy urayizi, ugasanga nta numwe yizi, ni kibazo. Waja ku muririmvyi yitwa Miracle Lopsi canke bakamwita Lopa Mira, no muririmvyi yamuka muri zone Buyenzi, akaba ari umuririmvyi yanditse indirimbo yitwa Binadamu, akaba ari n'indirimbo yasohotse inyuma yaho hitabiye Imana umuririmvyi wa kera bahoze baririmbana yitwa Karimba Bell. Ni indirimbo yindi kurikira yitwa La Sape. Hakaba hari n'indi ndirimbo yitwa Tuone Utamu. Indirimbo zitatu, Tuone Utamu ni indirimbo rero ariko gusohora nako, ariko navyo nyene izo zose zitatu ndakubariye afise nyinshi nivyo, harimo n'amakolabo, ariko ugiye kuraba nawe nyene Miracle Lopsi uwo mumenya uza gusanga ari abanyabuyenze gusa hasanzwe yamuka. Waja kubaza ku rwego rw'igihugu, uja mu ntara ya Bubanza nta wumuzi, waja mu ntara ya Rumonge nta wumuzi, waja mu ntara ya Cibitoke cya Rugombo nta wumuzi. Umuntu azwi kenshi cyane uza gusanga azwi cyane muri zone Bwiza na Buyenzi. Abandi bagiye kumenya cyane igihe Miracle Lopsi yazarafashe witwa Karimba Bell mu bitaro
kare Bambere arahava arayitaba Imana, niho bagiye kumenya benshi muri bo bagiye kumenya izina rya Miracle Lopsi. Ni ukuvuga ko rero kubera ko ari nawe yicara cyane hafi y'umuhisi akigwaye rero ku bitaro vya Hopital Militaire, uhereye ku bitaro aho bita kwa Kasayi mu Bwiza. Nuko rero turaja ku muririmbyi nawe nyene atigeze afatisha, Gaga Blue, umwanditsi w'indirimbo yitwa rero Weekend Mood, yaririmbanye na Mr Lee, hariho Shati, hakaba hariho rero n'indirimbo yitwa Ugurura, ari nayo rero aheruka gusohora nawe nyene. Ariko nuno muririmbyi imyaka myinshi amaze muri game ya Buja Flavor ntarigera afatisha na gato, uretse gusa ko hariho bamwe bamuzi kubera ko yagize collabo na Shani Queen, yagize amakora batandukanye, ariko si n'umuririmbyi uvuga ati ngo ari kaparu canke ashobora gufata akagira show akavuga ati ino show yanje je kwinjira ni bitatu hakaboneka abantu 50 bo kwinjira. Ico ni kibazo kidasanzwe. Aho ni mwe mu baririmbyi rero baririmbye kera n'ubu bakiririmba, ariko ivyo baririmba navyo bigatera amaswata gusa. Hakaba hariho rero abaririmbyi bahitinze ariko muri kano kanya batagihitinze. Ariko imbere y'uko ndabaja ko nabo, reka ndabwira uwundi muririmbyi agira kane atigera hitinga, ariko nimba hari bamumenye kubera ko yari muri group ya Wana Jesh Kamili, ari kumwe n'amazina akomakomeye nka T-Max ndetse na Big Fizzo n'aba Mac Daddy. N'uwitwa Frank Duniano. Frank Duniano n'umuririmbyi wa kera muri no game y'umuziki w'u Burundi, ariko n'umuririmbyi umwanditsi w'indirimbo yitwa Itakuwa Ngumu, umwanditsi w'indirimbo yitwa Burundi Bwacu, ari kumwe na Shani Queen, umwanditsi w'indirimbo yitwa rero I Love You, ari nayo ndirimbo yiwe nshasha. Vyumvikana ko muri kano kanya ari no muri management ya Wana Entertainment irongowe n'uwitwa Zadie, ariko nawe ni kuvaho yaririmbiye ntago itinga birimwo, n'ubu asohoye indirimbo kugira ngo umuntu anayimenye canke n'amaradiyo anayivuze ni kibazo. Kubera iki? Bivana no kuntu nawe management yiwe ikora, kuko ubundi muririmbyi afise management atera imbere canke agasubira inyuma bivanye n'uburongozi bwa management yiwe. Umaze kuba ufise management ni kimwe mu bintu bitegezwa gufasha umuririmbyi agatera ku ntambwe yifuza agashika kure hashoboka. Ariko ubundi uraza gusanga no muririmbyi kuba afise management bisa n'ubusa nuko yokora wenyene atana management afise, bivanye nuko abanye na management yiwe. Turaja rero ku baririmbyi bigeze guhitinga ariko muri kano kanya batera amaswata. Ndahera kuri rino zina ryitwa Black Africano, ku mazina yahawe n'umuziki, ariko ku mazina yahawe n'abavyeyi biwe ni Juma Marembo, akaba afise n'umwana umwe mu bana biwe batanu yitwa Marembo Junior. N'umwana rero yavyaranye n'umukobwa canke tuvuga ko ari umugore, afise abana ba Lolilo mu gihugu c'Ubwongereza bamwita Miss London, ariko ubundi asanzwe azwi ku izina rya Adija. Afise umwana rero wa Black G, umwana yitwa Junior Marembo. Aho ni Juma Marembo ari Black G Africano, Black Africano Mr Romantic, rero amazina menshi agenda yiyita. N'umwanditsi w'indirimbo rero Hayaja wa Bamba, ari kumwe na Nande na Aisha Mashauzi. Hakaba hariho n'indirimbo yitwa Bado, hakaba hariho n'iyitwa Jini Maimuna. Jini Maimuna ni indirimbo yiwe ya nshasha iheruka gusohoka, tuvuga ko muri kino gihe hari nayagendera kuko ni nayo nshasha yavuba iheruka gusohoka. Vyumvikana ko niyo ndirimbo ni nabakiba yizi. No muririmbyi yigeze guhitinga cyane ku ndirimbo za babiri muri piste. Hariho rero indirimbo Baby Urihe ni nyinshi n'izindi nyinshi, hariho nuko yagiye arakora ari kumwe na za groupe za kera zahitinga aho ndavuga nka groupe ya Wakali Power canke Wakali P, ari kumwe na ba Dirop. Numuririmbyi robona ko rero nawe amaze imyaka myinshi muri game, wewe yarahitinze, ariko muri kano kanya ni swata, ivyo asohoye byose ni swata. Nta wuzi gituma atera amaswata, muga yari yageze ngo Black is back. Black is back yatingo ndagarutse, Black G ndagarutse, ariko igaruka giwe nigaruka ritagira aho rifatiye. Igaruka giwe ritagira aho rifatiye n'amaswata gusa. Nta wuzi rero iryo garuka giwe ico ryaje gukora. Oni Black G rero vyumvikana ko ari ikintu kidasanzwe kuri we. Ukuntu bari bamuzi talent afise, wanashaka nuba asohoye indirimbo uyumvise urumva ko ari indirimbo yanditswe ifise amajambo meza, ifise ugutegurwa kwiza, ugukorwa neza n'umu producer wanashaka. Asohoye na video, urabona ko ari na video yitondewe cyane, ariko waza kumviriza rero kurindira ko yo hitinga iyo ndirimbo wapi ntibikunda na gato. Ndaja ku muririmbyi yitwa DJ Pro.
umwanditsi w'indirimbo yitwa Ikosa ari kumwe na MB Data na Kingorongoro, mu gihe rero yagiye gukora collabo na MB Data na Kingorongoro, mu iyo ndirimbo yitwa Ikosa. Ubu ni DJ Pro harimo indirimbo yitwa rero nako hariho uburirimbyi yitwa Kingorongoro, nawe nyine ari mu baririmbyi bazimye. Sinibaza yuko woja gukora collabo n'umuririmbyi yazimye hama ugatera imbere, nivyo ukaja ku ndirimbo yitwa Wagiye he. Indirimbo yitwa Sawa ari nayo ari afise muri kano kanya yakorera promotion wanashaka. Ni indirimbo ubona ko ikiragerageza kumuzana ariko ntishika aho yifuza. Yaririmbanye n'uwitwa Ellis Boy kuva muri label ya Bantu Boy, record label ya Bantu Boy, rero irongowe n'uwitwa Big Fizzo nka CEO, mu gihe manager ari Edith Kimonastem asanzwe ari mu fasha wa Big Fizzo. Ni Sawa rero ndirimbo shasha ya DJ Pro nayo nyene kirakora igerageza gukwega umujama imuzana cyane kumenyekana cyane gusubira kuja kuri hit, ariko kuri hit ntashike neza. Mugari umuririmbyi yigeze kujya hit ku ndirimbo Katoto ari kumwe na ba Frank Duniano, aho ndetse yigeze no kwikorera ntuzenye icyo twita remix ayikorana n'uwitwa Satb. N'umuririmbyi yigeze gukora nyinshi cyane indirimbo yagera hitinga kabisa, ariko muri kano kanya ni Swata. Haraza umuririmbyi yitwa Ralijo, bamwita ku mazina yahawe n'abavyeyi ni Yinzi Joel Rali, muri kano kanya akaba azwi ku izina rya Ralijo nyene nk'umuririmbyi. Umwanditsi w'indirimbo Forever, umwanditsi w'indirimbo yitwa Nzokumangararako, umwanditsi w'indirimbo yitwa Petero Nkurunziza, ni kuvuga ko ari indirimbo yasohoye kuvyerekeye amajambo ya nyene icubahiro yahoze arongoye igihugu cyacu Burundi, Petero Nkurunziza umuhisi twaboza tuzanka. Nirarije ubona ko nawe nyene vyakora byose ari Swata, ubona ko rero nta kintu na kimwe kigaragara ko ari umuririmbyi yakomeye mu gihugu cy'u Burundi muri kano kanya, uretse ko ari umuririmbyi yigeze guhitinga nko nababwiye yuko rero harimo abayihitinze n'abatarayihitinze na gato. Nirarije wanashaka ugiye kuraba ku bushimwe yagiye aratwara mu gihugu cy'u Burundi, nuvuga ko ari umuririmbyi wa mbere afise amatrofe menshi, naho ari amatrofe ubona ko amwe adafise hafatiye, ariko ubona ko ugize ngo ku matrofe uraza gusanga ari umuririmbyi wa mbere afise amatrofe menshi mu gihugu cy'u Burundi, ku matrofe atangirwa hano mu gihugu cy'u Burundi. Ralijo amaze gutwara Primusic ari nayo edition ya mbere ya Primusic. Ni Primusic ni higanwa ritegurwa na Brarudi. Primusic ya 2012 niwe yayitahukanye, yatwaye agashimwe ka Isanganiro Award. Ni Isanganiro Award yari ya mbere yari yateguwe ni insamirizi yitwa Isanganiro. Vyumvikana ko ni umwe mu baririmbyi bakoze neza, bakoze amateka. Muri kano kanya asigaye ari ku mateka gusa, amazina y'amateka asigaye ari ku izina gusa. Icyo asohowe cyose ni Swata, uwo ni Ralijo cyangwa ni Yinzi Joe Rali, umuririmbyi asanzwe ari n'umu artiste mu byo gucapa. Byumvikana ko n'umu artiste mu kuririmba, n'umu artiste mu gucapa, byose arabikora. Ariko gusa nuko muri kano kanya umuziki umuziki no kugira yuko umuziki byaranse kabisa. Asigaye akora n'ubu styliste, ukeneye umuntu akwambika bashaka kumurondera Ralijo akagufasha kuri ivyo bintu. Turabandanye n'undi muririmbyi aho ndabe ku izina ry'uwitwa Frank Generation 80, yifitiye talent idasanzwe, inyandiko nziza, umwanditsi w'indirimbo Gateranya, umwanditsi w'indirimbo yitwa Giswi yasohoreye muri Bantu Boy, ndetse na Gateranya yayikoreye muri Bantu Boy, ariko Giswi yayikoreye muri Bantu Boy. Uretse gusa ko yigeze kumbwira no mu jamati hariho album ndiko ndakorerwa na Bantu Boy na Edith Kimonastem asanzwe ari manager wa Bantu Boy yabinyemereye, ariko niyo album gushya kuri kano kanya itaraboneka. Ntawuzi yuko naho yosohoka iyo album yoce subiza uno mujama ku mwanya nkuko yigeze guhitinga kera agisohora indirimbo za mbe mukundiki. Ni Gateranya rero indirimbo yiwe Ufise, hariho n'indirimbo yitwa Giswi. Wanashaka n'umujambo ubona ko asohora indirimbo imwe ku mwaka imwe ku mwaka, nacyo gituma twavuga ko harimwo ni na bimwe bituma no mujambo adasubira guhitinga cyane nkuko dusanzwe tumuzi kuva kera. Yes, ndagenda rero ku muririmbyi yitwa Emerson n'umuririmbyi yakoze cyane amateka hano mu gihugu cy'u Burundi, yaramenyekanye cyane, arahitinga sana. Ni benshi bamuzi muri kano kanya, navuga yuko mu Burundi abatamuzi nabatangiye kumenya umuziki vuba. Umwanditsi w'indirimbo yitwa Ongereza, umwanditsi w'indirimbo yitwa Kapa, umwanditsi w'indirimbo yitwa Simvamwo, ari nayo ndirimbo yiwe nshasha tuvuga ko iriko iraja ku mwanya, tuvuga ko hamwe uwo mubaza ati indirimbo yawe nshasha ni yihe nshasha, avuga ati ni Simvamwo. Ariko nawe nyene guhitinga wapi, hari n'igihe yibaza ati ngo mbega ngo guhitinga ni kubera iki ngo ntariko ndahitinga, ngo ni kubera ngo promo. Nta vya promo, nawe iyo promo
uri umuririmbyi ushobora kumenya ukuntu ushobora kuvyigenzamo neza hama iyo promo ikaboneka. Iyo promo hari n'igihe wewe urayirondera kugira ngo bigende neza udafise management, nuko promo ari nawe ugerageza kuraba uko uyironka kugira ngo byose bigende nkuko uvyifuza. Ni Emerson rero umwanditsi w'indirimbo Bongereza kapa nasimvamwo, izo n'indirimbo navuga yuko rero zikurikirana ku bushasha, hatanguye yongereza kapa simvamwo, ariko imbere yizo hariho izindi ndirimbo nyinshi cyane. Je ndiko ndakubwira zitatu canke zibiri, aho ndiko ndagutegurira nagutegurira ku ndirimbo za vuba navuga ko zagiye zirakurikirana gusohoka. Simvamwo rero yaje mu nyuma ya kapa, mu gihe kapa yaje nyuma ya ongereza, mu gihe ongereza rero hariho izindi ziri imbere yayo. Uwo ni Emerson kumenyekana, yaramenyekanye ariko muri kino gihe ico guhitinga cyo n'ikibazo. Ndavuga kuri groupe yitwa rero Best Life Music, ni groupe yari imeze neza cyane, irimo abasore benshi, hariho ba Jiki Boko n'abandi, bariho imisoro igera kuri 4 baragerageje guhitinga, barahitinga, ariko muri kano kanya swata zirabishe, mu gihe ubona ko bagerageje no kuja muri management ya Empire Avenue kuba ari nk'aba partenaire gukorana nka partnership, ariko ubona ko rero atakintu na kimwe bashitseko, nta kintu na kimwe bashitseko, nta kintu na kimwe rero bashitseko, uretse gusa ko bagiye baranatandukana, umwe arabavamwo basigaye batatu, ndetse bikaboneka ko nabo nyene baciye bahitamwo kuva muri Empire Avenue, partnership irahagarara. Ubona ko bagiye kuhahombera wanashaka, bakoze indirimbo yitwa Fata, nizo ndirimbo tubona ko muri kano kanya bafise zegeranye. Hariho Fata, hariho intro bakoranye n'uwitwa Bell Nice, hariho n'iyitwa My Town, baririmba za Kozi bashiramwo boîte yitwa Kozi n'izindi za Crystal. Aho uza gusanga rero bano baririmbyi bari muri Best Life Music muri kano kanya basigaye batatu. Kuririmba kwa bararirimba, ariko guhitinga naho nyene swata, ariko ni group yigeze gufatisha kabisa. Indirimbo bakora nyinshi zahitinze, bagiye baranakora amakolabo atandukanye, bakaja no hanze y'igihugu bigakunda. Aho ndetse hariho n'indirimbo bigeze gukorana na DJ Paulin na MB Data, hariho indirimbo yitwa rero nka kuya. Iyo ndirimbo barayikoze irahitinga. Muri kano kanya ni swata gusa, nuko bimeze. Abona abaririmbyi 10 nakubariye, harimwo 4 bigeze kuva bagitangura umuziki batarigera bahitinga, n'ubu bakiririmba bacirondeza wanashaka. Muri kano kanya ntawuzi aho twobashira, nta kibazo tuzi ko twobashirako, ntawuzi ko tubavuga ko ari abaririmbyi baba upcoming, kuko mu upcoming bagitangura umuziki. Ntawuzi ko twobita ngo underground, mu underground kuko niwa muririmbyi n'ubundi ataratera imbere. None tubite gute? Ntawo bita ngo abastar, ntawo bita aba superstar, sinzi ico twobita gusa ko ari abaririmbyi. Twobaha ikibanza cy'uburirimbyi gusa, kubera ko ubona nta nahantu na hamwe barashika mu muziki w'u Burundi, uretse gusa ko bitwa ko baririmba, kuko birumvikana yuko si umuririmbyi wose, si umuririmbyi wari we wese bivuga ati ngo ndakomeye. Haba hari ibituma wowe ukomera, haba hari n'ibituma abantu bakumenya, nivyo. Hakaba hariho rero n'abandi 6 ndavuga ko abaririmbyi 5, hariho na groupe imwe ariyo Best Life Music, byumvikana ko rero hariho tuvuga ko abaririmbyi 6, kubera ko 4 batigira bahitinga n'ubu batarahitinga bacirondeza. Hakaba hariho n'abandi 6 bahitinze ariko batagihitinze, bitanakunda ko bahitinga kandi kuko nivyo basora byose n'amaswata. Aho muri 6 mvuze ni uvuga ko hariho groupe ya Best Life Music imwe basore 3 muri kano kanya, hakaba hariho n'abandi baririmbyi 5 bakora career solo. Nuko bimeze. Ndagushimire kubafasha akanya kawe kutwumviriza, gufata akanya kawe ukurikirana ibikorwa vya Amisho TV. Yari Rosi presenter kuri micro, nafasha akanya ko kukuzanira inkuru ku baririmbyi 5 bakora career solo, bigeze guhitinga ubu batagihitinze. Hakaba hariho na Best Life Music ari nayo ikikwiza nkavuga nka 6. Hakaba hariho n'abaririmbyi 4 batarihitinga no bidakunda ko bahitinga. Nuko niyo nkuru nashimye kukuzanira, no kuvuga ko ari abaririmbyi 10 muri rusange. Rero no vuga ko ari 10 bose guhitinga ari kibazo muri kino gihe, muri no game y'umuziki ndundi, bivanye nuko kandi hariho urungano rushasha riko rurazana ingufu nyinshi mu muziki rudahagarara uko bukeye ko bwije. Hama babandi bita ko batanguye umuziki kera bakamera nk'abasindiriye, ukamenga nta na management bazi ukuntu ikora, ukamenga nta management bazi no kurondera, ukamenga na management bazabo bafise wanashaka zitazi no kurondera ukuntu abaririmbyi borondera inzira zo gutobora neza bakinjira. Nuko ndagushimire rero muri rusangi
nibaza ko rero tugiye kubandanya namwe ko akunda nyine nkuko tuma tubibazanira amakuru ameze neza. Ndakwibutse wowe utari bwakore subscribe uyikore kugira ngo uje mu rutonde rw'abambere baronka ibikorwa byacu, hama utibagiye gukora like ndetse na comment ku vyo zoba wabonye canke wumvise, utibagiye gukora share ku nshuti n'abagenzi nabo nyine bashikirwe, hama Amisho TV mubandanye muri kumwe nayo, nawe we uri kumwe natwe, hama byose bigende neza, dutere imbere namwe mutere imbere, muryoherwe n'ivyo tubazanira, nuko tuvuge tuti bye bye. Urashaka amakuru mashasha meza kandi agezweho? Fyunda subscribe kuri Amisho TV. Amasanamu meza akoze ku binga budasanzwe. L trending iriho ku bwanyu. Barindwi mwifuza indirimbo zikoze ku binga bwa none. Good mixing and mastering. Ghana Key Records. RTB with the key to success.